Caíram bien. Ahí de acuerdo. Estamos perdidos, estamos perdidos. Estamos perdidos. Estamos perdidos. Ya cayó. ¿Qué fue ya? ¿Qué tú haces? ¿Estás grabando? Mío. Parece otra gente. Vamos a ir. ¿Qué? ¿Dónde está? Desde aquí. Pues llama por flamenco. Elevador que cualquiera de tus parados físicos. La creación de ya no habrá quien la supere. Güey, tu máquina destruyendo lo que el Rastaman prefiere. Y no lo niegues, yo sé que es el dinero lo que tú quieres para satisfacer tus comodidades y tus placeres. No es evolución, pues yo me quedo en el pasado, disfrutando en conexión de lo que ya nos ha dejado reflejado. Como el ser humano ha cambiado, viendo artificial y lo natural de lado, pero Magitech sigue atento al elevado, queriendo despacharse y de lejos soy malvado a la montaña. La naturaleza nos engaña, yo